Bore da iawn I chi gyd. A mae'n hyfryd cael bod gyda chi unwaith eto. I'm very, very pleased to be here. Once again, diolch yn fawr iawn I chi am y gwahoddiad I ddod ato chi a chymryd o'r oedfawan fel hyn ar Sul y Blodau on Palm Sunday. Gael ddechrau gyda gweddi. Wy'n defnyddio'r weddi yma yn gyson nawr pan byddai'n arwain addoliad. Gweddi yw hi gan yr archesgob Oscar Romero. Chi'n cofio am Oscar Romero a lofruddiwyd o flaen yr allor yn ei eglwys oherwydd ei safiad dros y clodion a dros gyfiawnder. A dyma'r weddi dwi wedi cyfieithu fe'r Gymraeg. I'm going to use a prayer that which was used regularly by the Archbishop, the late Archbishop Oscar Romero. You remember he was assassinated in his church on a Sunday morning while doing communion, while preparing for communion. And this is the Welsh version. If you come back this evening, you'll hear the English version. So that's an incentive for you to come back. Felly, gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Dduw cariad, bydde di'n haddoliad roi I ni olwg ar y byd fel y mae dy gariad di yn ei ddangos I ni. Byd ble mae'r gwan yn cael ei gwarchod, lle nad oes neb yn dlawd na neb yn newyni. Byd ble mae cyfoeth y greadigaeth wedi rannu'n gyfartal a theg, a phawb yn cael ei fwynhau. Byd ble roedd i'r gwerth ar bob unigolyn, a phob cenedl yn byw mewn citgord a pharch. Byd ble mae heddwch wedi sylfaenu ar gyfiawnder, a chyfiawnder wedi sylfaenu ar gariad. Rhoi'n i'r weledigaeth a'r dewrder i'w adeiladu ar y sylfaenu hyn. Mwyn Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch I ni ganu yn hemyn cynta, hemyn 360 yw'n hemyn cynta, ni 360, 360. Pwy sy'n dod I Salem dref, Iesu'n llywydd, teimlwn ar ei lwybrau ef, gangau'r palmwydd. Roddyn nhw ddo barch a chlod mewn hosanna, atom ni mae heddiw'n dod. Halleluia. 360, 360.
dweud, mae'n Sul y Blodau, felly dwi am ddarllen stori sydd yn seiliedig, wel mae'r Sul arbennig yma'n seiliedig arno, sef Iesu'n marchogaeth i fewn i Jerusalem. It's Palm Sunday, and I'm going to read the triumphant entry by Jesus into Jerusalem from Luke's Gospel. If you want to follow the reading in English, it's on page 1070 in your English Bible, verses 19 to 44. Luc, pennod 19, adnodau 28 hyd 44, 28 to 44. A dwi'n darllen fersiwn Bible.net. Wedi dweud hyn, aeth Iesu yn ei flaen i gyfeiriad Jerusalem. Pan oedd ar fi'n cyrraedd Bethfage a Bethania wrth fynydd yr olewydd yn ymyl Jerusalem, dwedodd wrth ddau o'i ddisgyblion, ewch i'r pentref acw sydd o'ch blaen. Wrth fynd i mewn iddo, dewch o hyd i ebol wedi rwymo, un does neb wedi bod ar ei gefn o'r blaen. Dewch ar ebol i mi. Os bydd rhywun yn gofyn pam dych chi'n ei ollwng yn rhydd, dwedwch wrthyn nhw, mae'r meistr ei angen. Felly ffwrdd ar ddau ddisgybl a dyna lle roedd yr ebol yn union fel yr oedd Iesu wedi dweud. Wrth iddyn nhw ei ollwng yn rhydd, dyma rhai oedd bia'r ebol yn dweud, hei, beth ych chi'n neud? Mae'r meistr ei angen, medden nhw. Pan ddeithon nhw ar ebol at Iesu, dyma nhw'n taflu cotiau drosto, a dyma Iesu'n eistedd ar ei gefn. Wrth iddo fynd yn ei flaen, dyna bobl yn rhoi eu cotiau fel carped ar y ffordd. Pan gyrraeddo nhw'r fan lle mae'r ffordd yn mynd i lawr o fynydd yr olewydd, dyma'r dyrfa oedd yn dilyn Iesu yn dechrau gweiddi'n uchel a chanu mawl i Dduw, o achos yr holl wirthiau ryfeddol roedden nhw wedi gweld. Mae'r brenin sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Heddwch yn y nefoedd, a chlod i Dduw yn y goruchaf. Ond dyma ryw Phariseaid oedd yn y dyrfa yn troi at Iesu a dweud, athro, cerddad y ddisgyblion am ddweud y fath bethau. Atebodd Iesu, petai nhw'n tewi, byddai'r cerrig yn dechrau gweiddi. Wrth iddyn nhw ddod yn agos at Jerusalem, dyma Iesu yn dechrau crio wrth weld y ddinas o'i flaen. Petai ti hyd yn oed heddiw, ond wedi deall beth fyddai'n dod â heddwch parhaol i ti. Ond mae'n rhy hwyr, a dydy heddwch ddim o fewn dy gyrraedd o gwbl. Mae dydd yn dod, pan fydd delynion yn codi gwrthglawdd yn derbyn, ac yn dygau i mewn, ac ymosod arnat o bob cyfeiriad. Cei dy sathru dan draed, ti a'r bobl sy'n byw ynot. Bydd waliau'r ddinas yn cael ei chwalu'n llwyr, am dy fod wedi gwrthod dy Dduw ar y foment honno pan ddaeth i dy helpu di. A bendith Duw fyddo ar y darllen a'r gwrando o'i air. Amen. Brif yn emyn nesaf ni yw 272, 272. Ar asyn daeth yr Iesu ci, drwy'r eiraid borth Caersalem dref, a gweidda'r plant a'i palmwydd fri, Hosanna, Hosanna, Hosanna iddo ef. 272, 272.
Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Let us pray. I ni'n diolch i ti unwaith eto arglwydd ein Duw am y cyfle newydd yma i gael ddod at yn gilydd. Diolch i ti am bob cymell ac arwain a thywys ac annog sydd wedi golygu yn bod ni'n troi i fewn i'r lle yma'r bore yma yn y gorffennol, yn y dylanwadau da hynny a fi arno ni, a'r modd ni wedi cael yn tywys a'n arwain i wybod amdana ti ac i ddysgu am Iesu Grist. A gobeithio gyda'n gilydd unwaith eto bore yma gawn gyfle i rannu mewn addoliad, i fod yn rhan o gymdeithas o bobl o'r un anian a'r un ysbryd sydd yn dymuno teimlo dy bresenoldeb a thagosrwydd di i gael ni mawl i thenw ac i gael yn ysgogi a'n ysbrydoli o'r newydd i gyflawni dy waith a gwasanaeth yn bywyd yn ystod yr wythnos newydd hon sydd yn agor o'n blaenau ni. We thank you, Heavenly Father, for this opportunity to come together. We thank you for the fellowship that we enjoy in this place. We thank you for each other and that which we regularly share and what we receive from each other. But above all else, Lord, we give thanks that we come into a fellowship where you are present. You have promised to be with us. Wherever even 2 or 3 are gathered together, you have said that you will be there, and it is in anticipation of that promise that we have come together once again this morning. Helpa ni o'r newydd arglwydd i sylweddoli dy fod ti'n agos atom yn y lle ac yn yr addoliad yma. I ni'n gwybod wrth gwrs dy fod ti'n Dduw sydd yn agos bob amser. Fel mae'r emynydd yn atgoffa ni rwy ti'n Dduw sydd yn llond bob lle ac yn bresennol ym mhob man. Ond eto i gyd i ni'n gwybod bod yn ffordd ni o fyw mor aml yn gallu dwthio di gyrio'n bywyd. Yn yn awydd i gael y gorau mas o fywyd, yn awydd am fwynhau bywyd i'r eitha, yn concern am gymaint o fan gyfrifoldebau a dyletswyddau bywyd bob dydd. Mor rwydd yw colli golwg arnat. Mor rwydd yw danwybyddu di, mor rwydd yw dwthio di allan o ganol ein bywyd. Maddau ni am hynny. A helpa ni'r bore yma drwy gyfrwng Beibl a gweddi a myfyrdod a chymdeithas i sylweddoli dy fod ti'n agos a dy fod ti'n dymuno bod yn rhan ganolog o fywyd pob yr un ohonom mwyn cyfoethogi'r bywyd yna ac mwyn gwneud y profiad o fyw yn hyd yn oed yn fwy cyfoethog. Helpa ni agor yn calonnau a meddyliau unwaith eto i ti yn dysbryd mwyn i ni allu dderbyn geni ti. Ac wrth i ni adael y lle yma'r bore yma, bydden ni wneud hynny nid yn adael di ar ôl yn y fan yma, ond yn ceisio mynd â ti gyda ni i ganol yn bywyd ac i beth bynnag arall y byddwn ni'n neud heddiw ac yr hyd yr wythnos hon gan rannu dy gwmni ath gymdeithas a'r daith bywyd. We thank you, Lord, that for your promise to be with us. We pray that we might know of that presence together this morning. And we pray that we might stay, we might remain in your presence when we leave this place, when we go our separate ways, when we pick up our lives, that we might walk with you in whichever direction we will be going today and during the week that opens up ahead of us.
Diolch am gyfle i ymdawelu. Diolch am gyfle hefyd i ymgryfhau. Oherwydd ni'n gwybod bod taith bywyd yn gallu bod yn anodd, a bod stormydd bywyd yn gallu taro yn gyson ar yn taith ni. Ac yma'r bore yma i ni'n deheu yn gobeithio cawn ni gyfle i adnewyddu mewn ysbryd ac mewn meddwl. Y cawn ni yn cryfhau yn ffydd ac yn gobaith, ac y bydd yn cariad ni'n cael ei ddyfnhau. A gobeithio y gall y weledigaeth fawr honno gyflwynodd yr arglwydd Iesu ni o'r nef newydd a'r ddeiar newydd sydd yn bosibl trwy ddilyn i ffordd e. Gobeithio gall hynny gael ei wneud yn eglurach yn meddyliau ni hefyd, i fod yn ysbrydoliaeth ac yn her i ni yn ystod yr wythnos newydd hon. We pray, Lord, that the vision granted us by Jesus of the new heaven and the new earth which is possible by following him might be made clear in our minds and be a source of inspiration to us as we think of the life of the week that is ahead of us. Does neb ohono ni'n gwybod beth sydd o'n blaenau ni, ond yn sicr fe fydd na gyfle, fydd na sawl cyfle gen i ti i dy wasanaethu di, i dystio i ti yn syml ond yn eglur mewn gair ac mewn gweithred, i dy wasanaethu di ac i geisio gwneud bywyd yn well i eraill wrth i ni fyw yn ffydd ni. A gobeithio cawn ni fanteisio ar y cyfleoedd hynny i wneud hynny yn ystod yr wythnos. Hopefully, Lord, we can grasp the opportunities that you will give us to live our faith, to show to others that our faith makes a difference in our lives and can make a difference in their lives as well by coming to know you in Jesus Christ. Unwaith eto'r bore yma arglwydd, i ni'n gweddio dros eraill, i ni'n gweddio dros rai, i ni'n gwybod amdani nhw sy'n cael bywyd yn anodd y dyddiau'r rhain. I ni'n gweddio dros aelodau o deulu falle, neu berthnasau, neu ffrindiau, neu gymdogion sy'n cael bywyd yn anodd. Bydd gyda rai hynny sydd wedi colli rhywun anwyl iddyn nhw falle, ac sy'n ereithi. Bydd gyda rai hynny sydd yn becso amdani nhw hunan, neu becso am rhywun arall sydd yn agos iddyn nhw. Bydd gyda rai hynny sy'n bryderus wrth wynebu'r dyfodol. Bydd gyda rai hynny sy'n brwydro'n galed i ddal gafel y methau gorau bywyd, tra bod bywyd fel petai yn chwalu o'i cwmpas nhw. We pray, Lord, for those whom we know of who find life difficult at this present time. We pray that you will be with them, but we pray also that you will help us. You will strengthen us so that we can be there in your name, being a source of comfort and light and inspiration and hope wherever that is needed. I ni'n gweddio dros y mannau yna ble byddwn ni'n cael yn hunan yn ystod yr wythnos hon, drwy waith neu hamdden, mewn cymdeithas a'n gilydd, a'r bobl byddwn ni'n cysylltu gyda nhw, llawer ohonyn nhw falle ddim yn rannu'r un ffydd na'r un weledigaeth â ni. Ond gobeithio gallwn ni dyddangos di yn byw ac yn siarad ac yn ymwneud â'n gilydd, a gobeithio gallwn ni rannu dy gariad di ac argyhoeddi eraill. Mae Duw cariad wyt ti sydd am rannu dy gariad gyda phawb. Ac wrth gwrs, ni'n gweddio dros yn byd, ni'n gweddio am y mannau hynny, ni wedi bod yn gweddio'n gyson amdani nhw dros y misoedd, wir y blynyddoedd diwetha. We pray, Lord, for our world. We pray for those places that have been regularly in our prayers over the last months, even years. Ac ni ddim yn anghofio am yr Wcrain, dal i glywed am yr ymladd a'r gwrthdaro a'r colli bywyd sydd yn digwydd yn y fan honno. Ac yn yr un modd yn y dwyrain canol, i ni'n gweddio am y sefyllfa yn y fan honno hefyd. We pray, Lord, for our world. We pray for those places that
where there is war, where there is suffering, where lives are being lost, where people have lost everything that they have. And we pray once again for peace. We pray for people, for leaders coming together, sitting down together and working together to build a better world for all. Arwain yn arweinwyr ni at ei gilydd i weithio dros heddwch, i fod yn weithredwyr heddwch ei hunan yn ein byd ni ac i geisio creu byd gwell i bawb, pwy bynnag ydynt. Yn yr un modd, ni'n meddwl mae mannau lle mae clodi, lle mae newyn a syched, lle mae pobl yn dioddau oherwydd effeithiau newid hinsawdd. Ac eto yn gweddio am weld pobl yn cydweithio gyda'i gilydd i warchod y byd yma sydd gyda ni, y byd hyfryd arbennig yma, roddais di i ni, dy greadigaeth di. Gwna ni'n deilwng ohoni yn yn byw ac yn ymwneud â'r byd ac a'n gilydd. Clyw yn gweddio ni felly os gweled di'n dda. Ac arddel yn gwasanaeth ni yma gyda'n gilydd unwaith eto y bore yma. A ni'n gofyn o'r newydd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Bore de bawb a chroeso i'r Wyddfa, a mae'n hyfryd gweld ffrindiau yn ymuno i mewn efo ni y bore yma ar Sul y Blodau. I was just saying, isn't it wonderful to have friends joining us as well in the service this morning on Palm Sunday. And talking of palms and seeing Richard there, thank you, Richard, for bringing the palms. It does create a lovely, special atmosphere on this Sunday morning. And I know it's no mean feat to bring them in when you don't have a car, but you did a great job. Diolch, Richard, much appreciated. Ond hefyd,
Ga i ddiolch a chroesawu yn ôl y parchedig Robin Samuel. Mae wedi bod efo ni o'r blaen sawl gwaith, a mae enw fo'n gyfarwydd i llawer ohonon ni'n darllen amdani waith yn y tyst yn aml iawn. Ond i'r rhai sydd ddim yn gyfarwydd ag ef, mae wedi bod yn wneudog yn y pen y bont ar ogwr yn y Tabernacl Fani am dros 10 mlynedd. Mi fe oedd yn gweithio fo cymorth Cristnogol am flynyddoedd, ac yn nawr mae'n gweithio fo'r undeb yn swyddog cysylltu, os dwi'n rhaid, cynnal, ac adnoddau, ac yn wneud gwaith gyda, wel, na i ddeud hi'n un Saesneg mewn munud, ond hefyd yn lle ddiweddar, mae wedi bod yn arwain ar y pêl ffynhonnau byw, ac da ni wedi codi dros 70, mae'r annibynwyr wedi codi dros 71,000 i'r achos. Ni'n ddyledus iawn i chi am eich gwaith. I was just saying, Reverend Robin Samuel now does a lot of work with the Welsh Independent Union. He's been focusing on issues such as Christian aid, the unionship of the Undeb with Madagascar, developing dementia-friendly churches, and environmental issues. So we really look forward to hearing your message this morning, but he will also be with us at 6 o'clock for the evening service tonight. Will, diolch I ti am dy gyfraniad ar yr organ, a wedi dewis ymynau addys iawn ar gyfer y sil blodau. Diolch, Rhyl. Yn y dyddau ei ddod, a mae yna amryw o bethau yn digwydd fel ni'n wrth dod yn nes i'r Pasg. Dydd Mercher ganol dydd, ganol wythnos, y drefn arferol. Fydd yna oedfa fer yma, ac yna ar ôl yr oedfa fer, fydd yna datganiad ar yr organ. So on the 16th, Wednesday the 16th this week, there's a midday service on, followed at 1 o'clock or 1:05, the organ recital, monthly organ recital. And the organist this month is James Andrew from the Royal Hospital Chapel, Chelsea. Dydd Iau, nos Iau, y cablyd, Maundy Thursday. There's a bit of a tradition started over the past few years of the 3 chapels in the area, so the Scottish Crown Court Church, the Bloomsbury Central Baptist Church. We all unite for a communion and a simple supper at 7 o'clock on Maundy Thursday. And this year it's been held at Bloomsbury Central Chapel in Tottenham Court Road there. If you are interested in the United Communion and the supper, do put your name on the list in the foyer, and you're welcome to join us. That's on Thursday evening. And a Sil y Pasg fydd yn gwneud yn ôl gyda ni y drefn arferol. Morris has just handed me this, and it's for the drivers. Just to be aware that next Sunday there's a potential, and in the coming weeks, road works. So Winsley Street and East Castle Street Junction, there could be works there. So if you drive that direction, just beware. Take 5 minutes extra to come to chapel. Nawr, ddawn o'n hamgylch I dderbyn eich rhoddion, and please do come and join us for a cup of tea at the end of the service downstairs. Yeah.
Wel, diolch yn fawr iawn i Marian am ei chroeso cynnes ac am y geiriau caredig. O'n i'n sylweddoli bod fi wedi gwneud cymryd o bethau. I didn't realise they'd done so much during my ministry. But I'm very, very grateful. And a special thanks to you for supporting the ffynhonnau byw, yr apel ffynhonnau byw. Doedd e ddim yr apel rwydda dan hael, mae rhaid dweud i fod yn gyfrifol amdano fe. Mae pobl wedi ymateb, mae'r eglwysi wedi ymateb yn anrydeddus. There's been a magnificent response to what was not the easiest of appeals to promote. And I think we can be very, very proud as a denomination for raising 71,000 towards Christian Aid's work in Colombia. Diolch yn fawr iawn i chi am hynny. Yr emyn nesaf yw emyn 238, 238. 238, ymlaen, frenhinol un, Hosanna, gweidda'r dorf gytun, dan ifael llwm lwybra ymlaen, a phalmwydd dan ei draed ar dain. 238, 238. Wel, gadewch i ni treulio chydig funudau bore yma'n edrych ar ni'n meddwl am y stori gyfarwydd Sul y Palmwydd, Palm Sunday, that story. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, medde Luc, yn y nef tangnefedd a gogoniant yn y goruchaf. Blessed is the King who comes in the name of the Lord, peace in heaven and glory in the highest heaven. Dwi'n siŵr bod llawer ohonoch chi wedi bod yng Nghaerdydd ar ddiwrnod gêm rygbi ryngwladol. Sure many of you have been to Cardiff on a day of an international. A chi'n gwybod am y profiad, gweich ffordd trwy'r dyrfa, a'r stondinau, gwerthu sgarffiau, baneri, yr ticket touts yn trio cael eich sylw chi,
a gymysgwch na o cenion gwahanol a ieithoedd gwahanol, yr awyrgylch yma, this electric atmosphere there is on the morning, on the day of an international. It's like a carnival or a fair, lliwgar, swnllid, yr hwyl, y cyfarch, y cyffro, the excitement. Y teimlad bod yn rhan o rhywbeth yn dyfe, bod yn rhan o achlysur, that feeling of being part of something, an event. Nawr, digon tebyg faswn ni'n meddwl bydde Jerusalem adeg Pasg yr Iddewion. Achos dyma oedd gwyl grefyddol mwyaf a phwysicaf yr Iddewon a phob Iddew. Gwerth I halen yn dod I Jerusalem ar gyfer y dathlu. Something similar, it's a similar atmosphere I'm sure that you would have found in Jerusalem in the days leading up to the Passover. Pan oedd Pasg yr Iddewig yn agos ai, meddai Ioan, roedd llawer o bobl yn mynd I Jerusalem. Many people went to Jerusalem for the Passover. A pobl yn mynd yno yn disgwyl yn dyfe, lot o bobl ar strydoedd. Achos o'n nhw'n y teimlad yma bod na rhywbeth mawr yn mynd ar fi'n digwydd, rhywbeth gwahanol eleni nag oedd wedi bod o'r blaen. Chymod, gyda'r person ma o'n nhw'n disgwyl amdano fe'r Iesu. This expectation, the realization that Jesus was coming and they'd heard so much about him and the stories about him and the things that he'd done. Ac mae'n siŵr oedd yr awyrgylch yn drydanol, the atmosphere was electric. Dewch yn ôl I Gaerdydd am funud, dewch yn ôl i'r stadiwm. Mae'r gêm yn barod I ddechrau. Mae band y Royal Welsh Fusiliers a Cor Meibion Treorci wedi gorffen ac wedi mynd bant. Ni wedi canu calon lan a hymns yn arias. So ni'n cael canu dy leila dim mwy yn yr stadiwm na dyn. A dyrfa yn gyffroes yn disgwyl, yn aros. Aros yw arwyr I ddod ar y cae. Yr adrenalin yn pwmpo a'r disgwyliadau yn uchel. A sydyn dyma nhw'n dod, dyma nhw'n redeg ymlaen, yn edrych yn gryf ac yn falch ac yn golwg positif, a mae'r dorf yn codi, mae'r ddau goch yn cael ei chwifio, mae'r hwters yn cael ei chwythu a'r fflamau tân yn esgyn, a mae'r waedd yn mynd lan. Mae'n harwyr ni wedi cyrraedd. Our heroes have arrived. Nawr, mae'n siŵr mae awyrgylch disgwylgar tebyg oedd yn Jerusalem hefyd. Nid y ddau goch yn cael ei chwifio, ond canga'r palmwydd yn dyfe cael ei chwifio. Nid gweiddi Cymru am byth, ond Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yr enw'r arglwydd. Disgwyl I harwyr oedden nhw, yn dyfe? Disgwyl I harwr oedden nhw. They were waiting for their hero, the one they'd heard so much about. And here he comes. Ond dyma sioc, yn dyfe? Disgwyl dyfodiad brenin Israel, ond pwy sy'n dod? Gŵr yn eistedd ar gefn asyn, yn fregus, yn ddi-rym, expecting their hero, expecting the king to come, and here he arrives, sitting on a donkey. Fel tasau tîm Cymru yn dod ar y ca yn gwisgo pyjamas. Neu wedi anghofio I sgidiau rygbi. A roi'r argraff bod nhw'n mynd I golli cyn bod nhw'n dechrau dynod. Wel, beth oedd yn digwydd fan hyn? Beth oedd Iesu wneud? Wel, mae sawl un wedi dadle, mae math o ddameg ymarferol yw hon. Many people have argued that what we have here is an acted parable. That Jesus is acting out something and acting a parable, a simple, doing something simple but with a deep meaning to it. Gweithred syml ag ystyr dyfnach iddo fe. Nawr yn y gorllewin wrth gwrs creadur digon dirmygus I wasyn yn dyfe. In the West we think the donkey is a comic creature, isn't it?
creadur styfnig, stubborn, anodd i drin, eitha dirmygus, tipyn o joc. Mae'n iawn i farchogaeth asyn ar drip ysgol Sul ar y trath, ond go bryn byddech chi'n gweld asyn yng ngorymdaeth ar orsedd yr enghraifft. You wouldn't see a donkey in the changing of the guards or trooping of the colour. Ond gwahanol iawn oedd hi yn y dwyrain. Of course, it was very, very different in the East. Creadur oedd yn arwydd o ostyngeidrwydd yr asyn. The donkey was a creature which was symbolised humility. Pan fydde brenin yn mynd i'r ryfel, ar gefn ceffyl fydde fe'n mynd, ond pan oedd e'n dod ar neges heddwch, byddai'n dod ar gefn asyn. Heb arfe. Yn ddyryn. Yn vulnerable. Yn dod mewn heddwch. When the king was on a message of peace, he would be riding a donkey. Dod mewn heddwch. Mae dyfrenin yn dod, medda'r proffwyd Secharia. Mae'n addfwyn ac yn marchogaeth ar gefn asyn. Mae'n ddigon amlwg felly fod Iesu wrth ddod i mewn i Jerusalem ar gefn yr asyn, nid yn unig yn cyhoeddi yn frenin, ond hefyd yn dweud i fod yn dod mewn heddwch. That Jesus is coming, yes, as a king, but as the Prince of Peace, tywysog heddwch. He is coming in peace. Brenin sydd â'i fawredd yn guddiedig yw Iesu yn dyfe. It is in his humility, in his desire to serve others, even to sacrifice himself. It is there we see his greatness. Yno mae fawredd e. Yn dyfe yn yr gwyleiddra yna, yn ei barodrwydd i wasanaethu a hyd yn oed i aberthu hunan, fel mae'n dangos ar ddiwedd yr wythnos. Arwr, ie. Mesia, ie. Ond gwarhanol iawn i beth oedd y bobl yn disgwyl. Very, very different to what the people were expecting. Gai gynnig un o ddau o bethau sy'n codi o'r stori mwyn i ni feddwl amdanyn nhw mellach. Let's think about one or two things that come out of this story. Let's start with the crowd. Gadewch ni ddechrau gyda'r dorf. Fel o'n i'n dweud ar y dechrau chi, mae bod yn rhan o dorf yn gallu bod yn brofiad arbennig, yn dyw e. Being part of a crowd can be a great experience. Mae'r dorf yn gallu ysbrydoli. Mae'r dorf yn gallu creu a chynnal brwdfrydedd. It can create, it can, enthuse us. Ac o safbwynt crefydd mae'r dorf wedi bod yn bwysig, yn diwen yn hanes ni. Chymod, y dorf fi'n gwarchod a meithrin ffydd llawer ohono ni wrth i ni ddechrau credu. A mae'r dorf wedi cynnal ffydd llawer un mewn cyfnodau anodd. Yes, the crowd can be important in the religious sense as well. Wy'n cofio pan o'n i'n weinidog yn y gorllewin lawr yn ardal Trelech, oedd rai o'r hen bobl yn dweud yn aml wrthai, treni, pan o'n i'n tyfu lan oedd yr hewl yn ddi ar fore Dydd Sul, medden nhw, gyda phobl yn cerdded i'r cwrdd. Y teimlad yna i bod nhw'n rhan o rhywbeth mawr, rhywbeth pwysig. A falle bod ni'n teimlo gallu ni'n neud ychydig bach o hynny heddiw. Chymod? Wouldn't it be nice to have something like that today? That feeling a part of something big, something exciting. Ond mae'n bwysig cofio hefyd, yn dyfe, chymod bod gwir grefydd yn fwy nag enthusiasm y dorf. Tu ôl i wir grefydd mae'n ymdrech i ddeall drosto ni'n hunan. Mae'n amrwymiad gen i fel unigolyn. True religion surely means that commitment as an individual.
A mae bod yn rhan o'r dorf yn gallu rwystro ni rhag hynny. Mae bod yn rhan o'r dorf yn gallu'n dal ni nôl rhag gwneud yn darganfyddiadau yn hunan ynglyn â Duw ac ynglyn â'r gwirionedd. It's important that we make our own individual discoveries of God and the truth. A mae'r dorf yn gallu bod yn lle cyffyrddus yn diwe, i fod ynddo fe. You know, the crowd can be a safe place. A place where we let others speak for us. The crowd can carry us, mae'n gallu'n cario ni. A nynne ddim yn gorfod gwneud ymdrech drosto ni'n hunan. Yn y dorf mae mor rwydd benthyg, neu fabwysiadu ffydd rhywun arall yn ytrach na dod o hyd i'n ffydd arbennig yn hunan. Un elfen o'r grefydd yn gwybod sydd yn boblogaidd iawn y dyddiau yma yw crefydd y dorf. Crefydd sy'n mowldio pobl yn dyrfa, yn cynnig ffydd, slic, syml, llythrenol. Mae pawb yn gallu ddilyn a'i dderbyn. Pawb yn credu'r un pethau, yn gwmws yn yr un ffordd. Ond y trafferth yw, wrth gwrs, mae'r ffydd, mae hwnna'n gallu troi'n anoddefgarwch yn diwe. Does dim lle i wiro, does dim lle i symud oddi ar y llwybr. Dim lle i unrhyw ddealltwriaeth bersonol na darganfod drosto ni'n hunan. Y dorf sydd ddim yn barod i oddef rhywbeth gwahanol. Ydy mae'r dorf yn gallu bod yn beryglus. The crowd can be dangerous. And we saw that in the story of Jesus. We see that in the story of Jesus. Don't we? Because 7 days later, the same, well, 5 days later, I should say, the same crowd who had been shouting, Hosanna, were now shouting, crucify him. Ynddo fe? Oedd yr un dorf a fi'n gweiddi Hosanna heddiw, erbyn dydd Gwener, yn gweiddi croeshoeliau'r ef. Dewch i ni feddwl wedyn am ffordd Iesu. Let's think about the way of Jesus. Fel o'n i'n dweud, fe ddath Iesu'n oelaidd, fe ddath yn ostyngedig. Jesus came in humility. Fe ddangosodd ei hunan fel rhywun bregus. He showed himself as somebody vulnerable. He came as a servant to serve others. A dyna beth mae Paul yn dweud wrthon ni, ynddo fe, pan mae'n sgrifennu yn un o lythyrau, llythyr at y Philippiaid, mae Paul yn dweud, ynddo fe, roedd Iesu'n rannu'r un natur a Duw, medda fe. Ond heb angen ceisio gwneud ei hunan yn gydradd y Duw. Fe ddewisodd roi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill, i wneud ei hun yn geithwas, i ddod ato ni fel person dynol. Diraddiodd ei hun a bod yn fifydd i farw, marw ar groes. Felly, medde Paul, dylai dilynwyr Iesu fod felly. Bydded eich agwedd meddwl, medde fe'r un fath ag agwedd Iesu. Byddwch yn ostyngedig. Pidwch meddwl eich bod chi well na phobl eraill. Meddyliwch am bobl eraill gynta, yn lle dim ond meddwl amdano chi eich hunan. You know, being a true Christian means making ourselves vulnerable as Jesus did, bod yn fregus fel Iesu, gwneud yn hunan yn agored i eraill, to make ourselves open to others, whoever they are, pwy bynnag ydyn nhw. Achos dim ond wrth wneud hynny, y gallwn ni wasanaethu Duw yn gywir. It's only by doing that we can truly serve God. Agwedd Iesu. A gadewch i ni feddwl wedyn am eiriau Iesu. Let's think about the words that Jesus uses here. Right at the end. Petai ti ond wedi deall, beth fyddai wedi dod â heddwch parhaol i ti, medda fe. You know, Jesus says right at the end, doesn't he? He says,
would that you, even you, had known on this day the things that make for peace. Beth fyddai'n dod â heddwch parhaol I ti. Rwy'n hoff iawn o waith Carl Jenkins, chymod. Ac yn arbennig, rwy'n hoff iawn o The Armed Man. Chi'n gyfarwydd ar Armed Man, siwr o fod yr offeren dros heddwch, Mass for Peace. Mae'n ddarn mor rymus, yn dyw e. Ac yn ddisgrifiad mor bwerus o'r llwybr I ryfel a'i ganlyniadau erchyll. You know, it's such a powerful description of the route to war and the destruction that war brings. Mae Carl Jenkins wedi dweud am y darn, mae'n fyfyrdod meddwl ar y ganrif mwyaf ryfelgar a dinistriol yn hanes dynoliaeth. Fe gyflwynodd fe, wrth gwrs, ar y pryd oedd e'n cyflwyno fe I ddioddefwyr Kosovo. Ond mae'n berthnasol I ddioddefwyr ryfel ym mhob oes. You know, although it is Carl Jenkins were thinking of those who died in Kosovo, those who suffered in Kosovo at the time, it is relevant to those who suffer in war in all ages. Ac yn sicr, mae'n berthnasol I ddioddefwyr yr Wcrain a Gaza a llawer man arall hefyd. Wyddwch chi fod 5 ryfel gwrthdaro sy'n gyfrifol am o leia 10,000 o farwolaethau wedi cymryd lle yn y flwyddyn diwetha yma. Wyddwch chi fod 17 ryfel gwrthdaro arall sy'n gyfrifol am rhwng farwolaeth 1,000 a 10,000 o bobl yn y flwyddyn diwetha. Bod na 19 ryfel gwrthdaro sy'n gyfrifol am ladd rhwng 100 a 1,000 o bobl yn y flwyddyn diwetha. Heb sôn am y 10 a'r 10 o fan frwydrau ar draws y byd sy'n niweidio ac yn lladd 10 a'r 10 o bobl. Ni dal heb adnabod ffordd tangnefydd. We still haven't recognised the road to peace, have we? Yn y darn The Armed Man, chi'n cofio'r teitl y symudiad olaf yw Better is Peace. Ac fel cymaint o waith Carl Jenkins, mae'r geiriau'n syml ac yn cael ei ailadrodd yn gyson yn dyn nhw, better is peace than always war, and better is peace than ever more war, and better is peace. Neges syml, neges glir, neges rymus. A powerful, simple, clear message. A mae'n mor bwysig fod y neges yna yn cael ei datgan ac yn cael ei chlywed, yn dyw i. Lle mae yna ddigon o bobl sydd yn siarad dros yr ochr arall. Mae yna ddigon o bobl heddiw sy'n dweud, mae'n rhaid I ni arfogi. Os I ni eisiau heddwch, mae rhaid paratoi ar gyfer ryfel. Ond mae'n bwysig herio hynny. We need to challenge those voices which say, you know, the only way to peace is through war. Preparing for war. Mae rhaid herio hynny. A rhaid datgan bod yna ffordd wahanol. That there is another way, a different way. Ffordd Iesu. Ffordd tywysog tangnefedd. Gweithredu heddwch mae Iesu yn wneud, a mae'n galw ar ei ddisgyblion I wneud hynny hefyd. You know, the English translation of the Beatitudes says, blessed are the peacemakers. God blesses those who make peace. Mae Bible.net yn sôn am y rhai sy'n hyrwyddo heddwch. A dyna beth I ni fod yn dyfe, hyrwyddwyr heddwch I ni fod. Nid jyst rhai sy'n deheu am heddwch, nid jyst rhai sydd yn siarad am heddwch, ond rhai sydd yn gweithredu heddwch. We need to be not just talking about peace, not just praying for peace, not just longing for peace. We need to be peacemakers.
Those who make peace. Achos os nag i ni'n cymryd hynny o ddifri, does na ddim ffordd, mae Iesu'n dweud, does na ddim ffordd o sicrhau'r heddwch parhaol yna mae'n sôn amdano fe. O droi yn gobeithio ni am ddyfodol heddychlon yn reality. A dyna i fi neges fawr, Sul y Palmwydd. Mwyn i enw. Amen. Wel, ni am gael ni orffen y bore yma yn mynd rhif 131, 131. 131. Tydi aroddais lew i'r wawr, a hyd i'r machlud mwyn. Tydi aluniais gerdd a sawr a gwanwyn yn y llwyn. O cadw ni rhag colli'r hyd sydd heddiw'n crwydro drwy'r holl fyd. 131, 131. Nid oes ragor i'w ddweud, ond mae llawer i'w wneud. Awn allan felly, i wasanaethu tywysog tangnefedd,
i rannu cariad a heddwch, a gobaith, a goleuni, ym mhale bynnag y byddwn ni'n cael ein hunain yn ystod wythnos hon. A gwybod bod ni'n mynd o dan fendith Duw sy'n dad ac yn fab ac yn ysbryd glân. Bydde di'r fendith honno aros gyda phob yr un ohono ni, yn awr ac hyd byth. Amen.